kolm amatööri paigaldavad kleepsu. Eriti raskelt liistu peale ka veel, et võtaks nagu lihtsalt, paneks mingi lameda pinna peale, lameda maa peale. Aga ei, paneme liistu peale. Muidu 200-ga sõites paetel kukub liist küljest ära. Kõik autod on autodeli reklaamautodeks muutunud. Jah, kelgi paksud näpujärjed on see peal. Pärast saab võtta CSI-d. Olete rahul tulemusega või? Ei ole näidnud tulemus kaugelt. Vaata, see alt äär on ka tegemata. Tšau! No tšau! Tere hommikust kõigile vaatajatele ka. Eile nägite, kuidas me üritasime autot kleepida suurt kirja külje peal autodiileri kleepsu. Peaaegu tuli välja. Läks vilku natuke. No ei tea, paremalt ja vasakult autot korraga ei näe, vaata. Aga ei ole enam sirge. Siis ei ole, ise tead enda. Sa oled kunagi autot räppinud üleni? Ma olen ainult pannud, näed, selliseid pisikesi kleepse. Ja ma olen isegi need tuksi keeranud, nii et vahest läheb 2 korda. Ja siis mõtle, mul on seal nüüd 1,5 meetrine kleps ukse peale, me panime liistu peale seda veel. Seda ma ei julgeks. Nii, aga asjast ka, miks ma olen Racetune'i tulnud ja kas Passat või tähendab Paeton, ei ole Passat. Rikka mehe Passat läheb kunagi välja 300 või mitte. Challenge on minna miilile ja vaadata siis, mis sealt tuleb nii-öelda. Meil on äge plaan, vaatame, kas see plaan kõik õnnestub ka. Aga kui ma olen nüüd tavaklient ja mul on ka Volkswagen Audi, ma ei tea, mis iganes auto, ütlen, et näed, palun, siin on auto juhtaju, pange siia kivi peale, et ma tahan hirmus palju boost'i teha. Tavaliselt ikkagi tuuakse meile terve auto, et selliseid mehi, kes tulevad lihtsalt ajuga, et tehke midagi, on tegelikult vähe. Ainult Karel tuleb nii. Ainult Karel tuleb niimoodi. Sellepärast, et ikkagi me peame seda autot testima ja proovisõita tegema, logima, et see tuunika seal reaalselt toimiks. Enamasti on nii, et tuuakse auto siia, me teeme sinna siis tuuningu proovisõidud, me teeme logid ja me alati ka siis mõõdame seal kiirendust enne ja pärast. See on, ütleme, selline lihtsam tuuning. Et sellised diiselautod, kergemad, aga kui sa tuled, et ma tahan nüüd Max Outi, ma tahan minna kuskile võistlustele kiiresti sõita, siis me ikkagi paneme selle auto dünostendi. Täpselt nagu me teeme täna sinu autoga. Aga kui inimene tahabki nüüd teada, kas tema auto üldse on sobilik mingi tarkvara modikatsiooniks ja asjadeks, kas vabalt hingavat autot on näiteks teha, et kust selle kohta infot saada? Üldiselt ikkagi, kui ei ole kindel, helistage meile, kirjutage meile, me alati vastame, me anname nõu. Üldpildis on niimoodi, et kui sul on ülelaetud auto, olgu ta siis diisel, bensiin, kompressor, turbo, alati enamasti saab teha. On erandeid, võib-olla mõned uuemad autod on täna ajud lukus, ei saa veel teha. Aga tasub küsida, kui ei ole kindel. Vabalt hingavatega on sedasi, et ütleme nii, et seal väga palju võimsust peidus ei ole. Et selle seadistamine on üsna kulukas, sest me teeme neid dünost tavaliselt ja tulemus on selline, et mis ei proogi nagu klienti rahuldada. Aga ma vaatasin, teil kodulehel on ka täitsa olemas mingisugune valik nii-öelda seal autosid. Meil on chip-tuuniku kategooria, sealt sa saad enda sõiduki andmed sisse panna ja sa juba näed ära, mis see tulemus on. Kui need numbrid on väiksed, siis ilmselgelt ei ole seal seda varu või siis ei ole mõtet seda teha. Ja see on näiteks see kõige odavam lahendus, et autot ei pandagi dünosse, tehakse see nii-öelda tarkvara uuendus ja saad samal päeval auto kätte ja sõita. Jaa, see on kõige taskukohasem lahendus, seda me enamasti ka alati iga päev teeme. Ja ütleme nii, et keskeltläbi protsessi pikkus on 3-4 tundi, et isegi päeva ei lähe ära. Jaa. No võt, sellised huvitavad lood, kui tahate teada, saatke Malartile e-mail, helistage, aga mina olen siuke eriline klient, mida teil käib ka väga palju siin, kes tahab igasuguseid custom lahendusi saada ja nendega on eri case'id, tuleb samamoodi küsida, võtan selle aju kaasa, lähen Villeri juurde ja ütlen, et Karel tahab midagi muud. Nii et aitäh Malartile, lähme siia Racetune'i taha tuppa. Enne kui me püüame Villeri tagatubadest kinni, tahan teile meelde tuletada ja rääkida Car Verticalist, et kui teiegi tahate mingit autot endale valida ja tuulima hakata, siis auto ajalugu on alati hea teada, kas ta on puhta ajalooga, kas ta on avariiline või mitte, siis teadmine annab meelerahu. Ja näiteks kui võttagi tuuningu eesmärgil või teha mingit ringrada või mida iganes autoga, siis tegelikult ju täitsa heaks toorikuks võib ollagi mingi avariiline auto, mis on turuhinnast tegelikult mõnikord võib-olla odavam. Et meil ongi siin üks siuke Golf, välja näeb justkui triibu järgi GTI, kui ütleksid R-Line,
Aga tegelikult mootor, pisike, aga turbokas, turbomootorit juba saab tuunida. Ja et Car Vertical ongi siuke asi, kus on siis mõningatel headel juhtudel ka näha autodest avariilised pildid ja asjad, kui autoga midagi juhtunud. Ja teistel juhtudel näeb siin igasugust muud infot läbisõidu kohta ja kas autoga siis on õnnetusi olnud. Näed, siin on teada, et Soomes on olnud 2 kahjustust erinevatel aastaaegadel ja näitab ta tehnilisi andmeid, näitab keskmist turuhinda ja kõiki näitajaid, mis parasjagu siis andmebaasidest teatud autode kohta on. Et need väljavõtted on alati erinevad, kõik ei ole nii täiuslikud, oleneb siis sellest palju infot internetis on. Kindlasti kasutage oma piirava sooduskoodi, kõik lingid leiate alt ka ja lähme vaatame siis, mis tuunimaailmas nüüd toimub. Mul on nüüd üks aju siin. Vanasti tehti chip-tuuningut. Mida see täpsemalt tähendab? Räägite siiamaani tehakse? Siiamaani tehakse või? Näe, hoia, palun. See on kuri või? See on mädanenud või? Natuke on vett saanud. Mitut aju sa käes oled hoidnud elus? Vanasti hoidsin rohkem, nüüd hoiavad teised mehed. Lauri on mul see mees, kes hoiab ajusi näpus. Mina hoidsin, ma pakun, et väga palju 10 aastat tagasi. Aga ütleme niimoodi, et minu käes käivad läbi isiklikult rohkem ikkagi võidusõidutehnika ja siis sellised autod, mis siis vajavad, ütleme siis dünos seadistust. Aga reaalselt, nagu kui sa juba küsid, et palju, kui tihti sa neid hoiad, siis väga harva. Aga vanasti täna, kas täna veel peab aju lahti võtma ja reaalselt kivi jootma? Ja ma räägin sulle ajaloost. Mäletan, vanasti oli, kui me alustasime siin 2000 aasta keskel, siis käisime veoautosid tuunimas. Veoauto, näiteks alustasime Mercedese Actros, sest kuna ma tollel ajal ju ennem seda töötasin, siis veoauto Mercedese keskuses on siis käisime veoautosid tuunimas ja meil oli 10 autot parkimisplatsis ära tuunida, siis töö algas sellega, et me läksime auto alla, põhja alla, pikali, elimineerisime või võtsime need ajud maha samamoodi, aga need on muidugi suured jurakad. Võtsime aju lahti, siis jootsime kivi seest välja, lugesime info, kirjutasime uue tuuningu peale, jootsime selle kivi tagasi ja siis panime autole külge ja lootsime, et Poolas see joodetud kivi sealt lahti ei tule. Et kunagi alustasime niimoodi, aga hiljem loomulikult seadmed lähevad paremaks, tehnika muutub, siis sai juba üle diagnostika teha. Aga ütleme, kuidas see üldse võimalik on? Kas tehas jätab siis autodele nii palju varu ja ressurssi, et sealt saab nagu rohkem välja pigistada? Seal on jälle väga palju vastuseid sulle. Üks vastus on see, et jah, jätavad palju varu. Sest see auto peab sõitma 500 000 garantii ajal kõik oma sõidud ära igas kliimas on ju. Lisaks ta peab olema euronormis täna hetkel veel eriti. Euro 5-6 on nii täpseks aetud, et nad oleksid euronormis. Kuigi me teame siin läbi ajaloo on erandid, eks ju siin mõned automudelid läksid haltama trikitamistega. Ja kolmandaks on see, et tehaksegi erinevate kilovattidega erinevaid mudeleid. Isegi sama mudeli peale topitakse erinevad võimsuseid. Ja hea näide on Volkswagen Caddy, kus tehakse 55 ja 110 kilovatit täiesti identsed. Mootoril on sama. Ja ühele mudelile saad vändaaknad ja teisele saad elektriaknad, muud vahet pole nagu. Ja hinnavahe on nagu kolossaalne autol. Aga tuled siia, paneme sulle 110 kilovatti, isegi 140. Nii et Caddy-mehed, kellel on 50 kilovatti, need uued Caddy'd, siis Villar teeb teile 140, 150. See on ikka kohutav vahe nagu ja siis mees helistab juba esimese risti peale, et kuule, mingi jama, nii kui ma puutun nii kuradi vastat suunda. See torksteer tuleb. No jah, torksteer ja pluss veel see, et sa pole harjunud, sa oled kogu harjunud, et full throttle vaata. Ja siis järsku sa ei pea enam seda gaasi põhja vajutama, sa oled rahulikult doseerida ja ta liigub. Ja sul on, kas sul on seal koorem taga või ei ole oluline. Okay. Ja veoautode traktorite puhul on täpselt samamoodi üks raud, erinevad hobujõud ja need on seotud sellega, et sa saad müüa erineva hinnaga ja erinevaid hobujõude. Teiseks, sul on erinevas riigis kindlustuspoliitikad erinevad ja sa osades riikides maksad kindlustust oluliselt rohkem, kui sul on rohkem kilovatti ja sellepärast tehti sinna turule väiksemate hobujõudega autosid. Teine pool on siis seadusandlus. Kas see on ka lubatud siuke tegevus siis? Kuidas sellega siin meil Eesti riigis seal on sulle üks vastus. Tuleb auto 100 kilovatti passis, panen düno pinki 77. Kas see on lubatud? Et juba tehas nagu nii-öelda valetab. Et okei, täna moodsad autod, uuemad Euro 6-5 mudelid, need on suht lähedal sellele, mis nad lubatakse, aga mitte alati. Ja nüüd, kui sa sinna selle 20-30 kilovatti juurde paned, siis
ega midagi siis ei muutu tegelikult. No mitte midagi ei muutu ja vahest ongi niimoodi, et sa põhimõtteliselt saavutadki selle tulemuse, mis on tehas passis lubanud. Ja tegelikult on lubatud 30% eksida sinna-tänna ja ütleme täna hetkel võimsust keegi ei mõõda, mõõdetakse heitgaasi, ütleme siis tahmasust ja siis üldse auto seisukorda. Ja ütleme nii, et kui sa vaatad nagu täna ringi siin linnas, siis minu jaoks on probleem ikka pigem mitte korras autot, kui sa vaatad visuaalselt peale ja üks päev seisan valgusfoori taga ja näen, et istme Kronstein on vastu maad, saad aru, et kõrval autos ja siis ma lähen ise ülevaatusele ja mulle öeldakse, et teie CO on 0,00 vale. Et seadusandluse poolest väga karmiks läinud need seadused, et need heitgaasi normid just. Ma käisin ka ühe autoga just ülevaatusel, jumala uus auto ja mees peab vaeva nägema piiri peal, et saaks paika. Kätte saada. Päris uskumatu. No seal on otsepritse bensiinimootorid, nad väga lühikese aja jooksul tegelikult tahmavad oma sisselasked ära, piust ja otsad tagitavad, vaata, seal on niisugused kuradi otsast, nad absoluutselt kohe on sul CO-d ja lambdad paigast ära, nii et see on okei. Aga chip-tuuningu koha pealt on see, et need euronormid toodavad meile tööd nagu tohutult, nagu see, et neid hoida korras, neid monitoorida, meile tulevad autosi, et klient tahab teada, kas tal üldse TPF töötab, kas tal AdBlue töötab, see on meie nagu igapäevatöö. Sellised autosid, nagu täna sina tulid, meie juures reeglina enam ei käi. Need on dinosaurused välja suremisohus. Need esiteks, nad ei tule juba meie hinnataseme pärast ja teiseks on see, et need autod on lihtsalt otsas. Mainisidki AdBlue, EGR, TPF. Need on lühendid, mida osad inimesed teavad. Kas neid pikkasid vastuid oskad öelda või? Oskan küll, aga ei ütle. Ei ütle? Need on tegelikult igas keeles on erinevad. Aga põhimõtteliselt on nüüd niimoodi, et kui sa paned Google'isse sisse TPF remove või TPF article, filter, bla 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 mingi on. See oli juba saksa keeles. Et põhimõtteliselt kõik need lisaained, mida on läbi aastate summutisse pritsitud, see ei ole niimoodi, et see on ainult AdBlue, tegelikult on veel siin Prantsusmaa autod ju pritsivad juba aastaid mingisugused oma vedelike summutitesse, need on veel omaette lühenditega ja kõik need asjad meie kliimas lihtsalt kipuvad katki minema ja meie esiteks veel temperatuuride kõikumine, lisaks lühikesed otsad, mis on Eestis paratamatu, sa ei tee ju sellised 100-kilomeetrised otsasi iga päev ja need kõik on fataalsed selle süsteemile ja selleks me siin oleme, teeme diagnostikat, aitame korda teha ja siis veel muid lahendusi, mis siis vaja, mis keegi parajaks peab. Aga mida sina üldse arvad pikaajalisena nii-öelda autotööstuses, et kas see aitab meie maailma rohelisemaks, kui need kõik lisapudinad on peal või on lihtsalt maailmas toodetud üks uus haru, kust lihtsalt raha teenida? Tegelikult ongi jah, sest see viimane lause oli õige. Probleem on selles, et roheline on see auto sellel hetkel, kui seda mõõdetakse. Reaalsus on see teema, et ta sülitab sealt sumpsist seda välja, pluss veel see, et me toodame tohutus koguses andureid, siis neid filtreid, kasutame kaevame väärismetalli sinna summutisse, saad aru, ja siis veel lisaks sellele Euro 6 plussile meil esiteks mootoriõli läheb mustaks oluliselt kiiremini. Me käime sellega remondis, kulutame remondi ja andurite, nende vedelike peale, kõike neid asju toodetakse, need ei tule nagu niisama ja veel kui arvesse võtta seda, et päris paljud need asjad tulevad maa seest, siis ringlused tagasi. Kui see ongi see TPF kogub endas selle mustuse ja siis üks hetk auto põletab seda, siis ta lööb selle kõik ju tagasi atmosfääri nagu nii. Ütleme nii, et ta ei lähe sellisel kujul, eks ju, ta on küll puhtam, aga see on kõik ideaalis, kui need kõik süsteemid töötavad. Mina isiklikult, ütleme nii, et eelistan, et minu enda isiklikul autol on see TPF all ja kui ma seisan selle auto kõrval, tegelikult on seal tervislikum olla, mitte midagi pole teha. Aga sa pead ka arvestama sellega, et see auto ei sõida 500 000 niimoodi, et see on korras nagu vanasti sõitsid autot 15-20 aastat tagasi. Et sa võisidki hüpata sinna sisse ja 500 000 pärast müüsid selle maha, nii et sa olid seal klotse vahetanud ja õli vahetanud. Siis täna pead arvestama sellega 50 000 pealt hakkavad sulle esimesed probleemid, mis tegelikult ju on päris kiiresti ja 100 000 pealt kulutad sa ikka nagu väga palju raha juba. Et
elu on selline. On lihtsalt jah, kui sa tahad olla roheline, siis on see kallis. Akulaadija peale, kuidas see üldse välja näeb see protsess siis, kuidas auto aju nii-öelda tarkvara optimiseeritakse või mis sa teed üldse? Mis siin toimub? Reeglina on see, et auto tuleb siia. Kui meil on tegemist ikkagi nii vana autoga nagu sinu Phaeton on, dinosaurus, nagu sa ütlesid, siis me tegelikult ei ole enam kindlad, kas see tarkvara on üldse originaal. Ja siuke 50-50, kuna auto on juba nii vana ja neid tuunereid ja isenäppijaid on nii palju tekkinud, siis... Sa võid arvata, et äkki siin on juba software? Jah, suure tõenäosusega on, sest et eriti veel, kui autod tulevad siit lähiriikidest, Lätist, Leedust, Poolast, siis need alati on tuunitud. Ja nüüd viimasel ajal, kui sa võtad ikkagi, mis see on 20 aastat vana? Jah, 2006 vist on, 5. Peaaegu. Siis reeglina on keegi seal kallal käinud ja kui ei ole, siis on ülihea meel, et seda ei ole näpitud, me saame originaaltarkvara ja me saame hakata puhtalt lehelt. Okay. Nii, ja kui me saame teada, et see on tuunitud, siis me otsime sinna originaaltarkvara, laeme selle sinna peale, siis me saame teada, et siin on välja kirjutatud pöörklapp, PGR, uuematel mudeltel TPF, eks ju, AdBluesi ja põhimõtteliselt see töö muutub nagu väga mahukaks ja aeganõudvaks, et me teeme siis mitu korda kirjutamisi, lugemisi, diagnostikaid, proovisõite ja selgub, et mingid andurid on välja, mingid funktsioonid on välja kirjutatud ma loodan, et kõik töötab. Ja ei lähegi nii lihtsalt, on ju. Kui on auto originaal ja me teame, et siin ei ole vigu, diagnostika käigus ei avaldunud või tulnud midagi välja ja proovisõit näiteks ka, et kõik on korras, saad aru, see päev on korda läinud, me saame puhtalt lehelt teha sinna tuuningu ja kõik laabub, eks ju. Ma küsin sult, oled sa näinud ühtegi korras Phaetonit? Ei ole tegelikult. See on esimene. Võib-olla ma olen näinud sama mootoriga Touregi ühte korras, mis oli mingi 10 aastat tagasi. Aga need on ikka harva, jah. Nii et algus on paljulubav sellele challenge'ile, mis ma siin vastu oleme võtnud koos Villeriga, et rääkige teile siis autode nii-öelda tarkvara optimeerimisest ja Karelil on siis kuri plaan, et on ostnud topeltajud ja vaat, mul oli juba üks seiklus. Ma tellisin ajud ära ammu juba, koodi järgi õige kõik. Ma võtsin paki lahti, vaatasin, on ajud, aga ma ei vaadanud pistikute sisse. Ja saad sa aru, üks aju oli täiesti ära mädanenud pistikutega. Neil on probleem selles, et need asuvad akna all ja seal, kui need äravoolud ära ummistuvad, siis see aju on päris kaua aega vee all. Ja nüüd ma tellisin teise juurde, loodetavasti täna on reede. Reedel äkki 4 aeg jõuab niimoodi, et Viller saab originaalajudele võib-olla siis softi peale teha, me saame dünost tõmbed ära teha ja ma saan ikkagi võtta originaalajud ka kaasa, et miilile teha siis stock-tõmme, sõita. Me kloonime põhimõtteliselt. Ja siis teha softiga ja siis ma saan hakata seda tuunima seda autot või seda mootorit. Sellepärast ei tea, võib-olla kunagi, kust auto peal see mootor lõpetab. Mul on veel mingid palaanid. Ja et see jääb viimaseks tuunimiseks sul võib olla. Aga räägime seda ka, et miks praegu see laadija peal on. Vaata, sina räägid siin ajudest, aju mahavõtmisest. Tegelikult ju vaata, kui sa vaatad autosse sisse, siis Lauri loeb üle diagnostika praegu softe. Aga me loeme seda sellepärast välja, et me loodame, et see auto on originaal. Ja me ei pea igaks juhuks aju sees seda lugema, sest et kui auto on näpitud, siis me loeme alati igaks juhuks full backupi aju seest. Siis tuleb füüsiliselt ajud maha võtta? Just. Ja kuna sa tahad teha endale kloone 2 ajukomplekti, siis me võtame niikuinii maha, et me teha full kloon, sest et OBD kaudu ei tule meil tegelikult kogu see fail välja, mida meil vaja on. No vaatame, kuidas see protsess siin välja hakkab nägema, kas kõik jookseb nagu lepase reega ja ei ole tavaline reede või tuleb meil igasuguseid seikluseid. Täna ei ole 13 õnneks. Seda parem, aga ennustused ka. Teeme ennustused siis, kui sa saad näppida ja särki-värki, et palju tuleb stokist ja softiga. Hobujõudu ja kiirust miilile. Kiirust miilile on muidugi väga raske ennustada, sest mul pole üldse kogemust sellise külmkapiga, mis jookseb vasta tuult, vaata. Touareg on külmkapp, see on ikkagi voolujooneline Passat. Ja ma vaatasin, miili ajaloos Eestis pole ühtegi V10 diislit sõitnud. Niimoodi, et me ei teagi. Palju on Eestis sõidetud diisliga, V10-ga? Tegelikult miili tulemus sõltub mitte sellest newtonmeetrist ja võib-olla sellest piik-kilovatist. Miili tulemus sõltub sellest, palju on seal 5000 või 4000 pääst, mis iganes su mootor teeb, on ju maksimumpöörded. Selle koha peal seda kilovatti
sellepärast et sa ei sõida nii nagu tänaval sõidetakse, eks ju, sa madalal pöördelt kasutad seda väänet ja tundub, et auto on väga kiire, vaid sa sõidad kaaspõhjas ja kasutad seda viimast 1000 pööret ja seal on meil vaja jõudu saada juurde. No need 1000 newtonit peaksid tulema päris hästi. Ja see newtonmeetriteks, vaata see on see, et kui sa kohalt ära lähed, sa tunned seda, aga reaalsus sa seda kasutad seda väga üleval pöördes, seda pisikest ala ja sinna kilovati tootmiseks on meil tegelikult vaja juba natuke vabamat summutit ja võib-olla natukene tossu, et silindrit täita ja igast asju. Aga see ongi selles mõttes, et ta on täitsa stokk, vaata, ma loodan, et on puhas leht, siit on hea alustada. Et võib-olla mul on mingi kinnis idee, et 300 diisliga sõita Eestis. No siis tuleb natukene tuunida veel, rauda ka. Jah, nii et vaatame, kuidas see kõik välja läheb. Ma luban siin liiga palju jälle, aga nii kaua, kui softi loetakse, näe, Magnus isegi teab, kui kaamera on väljas, siis ta lõpetab püssiga täristamise ära. Magnus, mis teed siin? Pihustid vahetasin. Pihustid vahetasid või? Jah. Kas selle jaoks on vaja mootor maha võtta? Selle jaoks on mootor maha võtta, jah. Ära jama. Sest pihustid on siin all. Praegu on teebüükid ees. Just lähed siia. Siin läheb sisselaske kollektor ja siin on lansekas kohe. Welcome to Audi maailm. Jah. Tegemist on Audi S8-ga siis? S8-ga, jah. 4.0 turbo, biturbo, mis see? Jah. Ja no kuna me siin olime, siis taga oli leke ka, siis tegime selle lekkega korda kohe. Kas sul tulevad Force'i ajad meelde või? Jah, ei lasta ära unustada, jah. Ei lasta ära unustada või? Nii et näe, Magnus teeb ka tööd siin, nii et vägev. Millal valmistab? Järgmine ajal. Oleneb, mis omanik tahab, siin juba oli jutt, et võib-olla läheb vesimettaga peale. Et me siin eelmine kord panime uue kuuleri, uued turbad, et oleks jõuda rohkem ja siis võib-olla paneme siia vesimettaga peale veel. No vägevad asjad toimuvad siin Reistunis, hobujõud tuleb igalt poolt juurde. Sul on auto täitsa stokk, tähendab seda täiesti originaalfail, originaalseades, nii et me saame seda baasi kasutada, see on hea. Selle laua taga toimubki magic. Jah. Põhimõtteliselt on... Kas me peame need saladused ära udutama kõik siin nüüd? No, praegu ei ole siin midagi saladust, ma ei näita sulle kõiki asju ka. Siin mul on endal portaal, kus siis minu kõik edasimüüjad siis saadavad mulle tellimusi ja faile ja põhimõtteliselt kui kõikidest eri linnadest hommikul kõik hakkavad tuunima, siis mulle viskab siia kõik mu tellimused ja põhimõtteliselt ma hakkan ükshaaval siis neid avama, võtan lahti, saan teada, et näed, selline fail, selline auto tahab States ühte saada või tahab midagi ja siis ma teen faili ja laen siia üles ja niimoodi meil igapäevase töö käib. No see tähendab seda, et ei pea Tallinnasse tulema autoga, et saab ka kellegi edasimüüja juurde minna, kes teil koostööpartner on? Meil on koostööpartnerid Reistuni kodulehel olemas, põhimõtteliselt on igas suuremas linnas meil täna hetkel see olemas ja kui tahad Düno ja mingid custom tuuningut, siis kahjuks pead sa tulema siia Peetrisse meie juurde, aga kui on selline tavaline chip-tuuning või siis Euronormi mure, veoauto või siis sõiduauto või mis iganes auto või traktor, siis iga meie edasimüüja juures saab abi täna, jah. Mul on täna hetkel ju lisaks nendele tavalisele chip-tuuningutel on ikkagi need võidusõitjad ka ikka kukil. Rääkideski võidusõitjast, tagalaustal sul selja taga on üks auto. Kas Viljar hakkab veel kunagi kiirendama? Tegin seda 25 aastat. Tegelikult tegingi täpselt 25 aastat, sest et 19 aastaselt hakkasin tegelema ja 20-22-3-set ma juba tegelesin täiesti 100% juba võidusõitjana, eks ju, võidusõiduga. Ja kindlasti selle autoga ma sõitma ei hakka enam. See auto on täna hetkel müüdud ja seda autot hakkan mina kui tiimi pealik haldama, aga ma ei hakka selle autoga sõitma. See auto loodetavasti tuleb järgmine aasta juba Eestis rajale, aga mitte mina roolis, vaid mina siis vaatan, tuunin, aitan, annan nõu ja õpetan. Et ma arvan, et sellisel tasemel kiirendust, nagu ma kunagi sõitsin, ma arvan, et ma ei sõida. Isu sai täis. No võt, sellised uudised. Oleme jõudnud Dünosse. Vahepeal tegime Meksikos ka mõõtmistulemused kerged autole, et mis need algandmed on. Stokk auto kohta päris okei, ma ütlen. Ma isegi natuke ise arvasin ka, et on softiga tehtud, sellepärast, et minu jaoks ta liikus nagu kuidagi liiga hästi. Aga nüüd arvestades, et me teame, et ta on stokk, siis ma olen üllatunud. Ja numbrid on sellised, nagu te siin ekraani peal näete ja pärast softitamist teen uued numbrid. Aga igal juhul, nüüd tõmmatakse auto pinki
ja siis Viljar sealt kontorist arvuti tagant saadab siia failid. Ennem teeme siis stokktõmbed ära, 3 tõmmet, vaatame keskmiseks, mis jõunumbrid on, kas tehase andmed on kõik alles ja siis modifitseerime tarkvara, pannakse siia peale ja siis vaatame, mis numbrid siis tulevad dünos ja vaatame siis, mis see lõpptulemus seal miilivõistlusel tuleb. Kontrolltõmbed on nüüd tehtud. Ma panen teile graafiku siia parema või pildi videona, et see on rattas seal, et see ei ole see, mis on autotehasel passis kirjas. Et ma pärast, kui kõik need tõmbed on siin tehtud, siis me võtame ilusti graafikud ka või selleks hetkeks tegelikult ma saangi teile juba õiget graafikud näidata, et palju stokist tehasest tulles ja täna, kui auto on juba nii vana, palju siis vahe on. Ütleme niimoodi, et see ilmselt väga suur ei ole. Ja nüüd käibki siis tarkvara uuendus, seal laetakse peale ja siis tõmmatakse nii-öelda modifitseeritud tarkvaraga. Ajud on laua peal, et mugavat versiooni ei saanud kasutada läbi OBD, selles mõttes ta jooksis kokku või midagi, kuna tal on 2 aju, siis ta hakkas seda vahetama, selle aju ja siis juhtus midagi. Niimoodi, et me pidime ajud maha võtma. Viljar helistab. Mõlemad võtavad sama flashis, jah? Et maas saab ka kirjutada, et ma ei tea, kas läbi OBD porti on kõik nii aeglane või mis kanalit pidi see info sinna aju lõpuks liigub. Aga siis saab teadjad mehed panevad pinnid paika, saab füüsilisel kujul maa peal kirjutada väidetavalt palju kiiremini. Et neil on siin andmed teada, mis pinnid tuleb ära nii-öelda ühendada ja tegelikult ärge seda kodus järgi üldse proovige oma auto peal. Tooge spetsialistide kätte, kes teavad. Ma tegin veel siia 1200 väänet rattast. 1100. See on liiga palju, ma saadan talle video, ma tegin. Karel ja tema pahandused. Ma pean siia Dino tulema üks päev koristama. Vaata, mida tehta. Ma olen ise ka üks diislimees nüüd. Et tervitused tee mulle siit, kuule, et ma tulen nüüd sinu klubisse, et Driftmastersi pärast seda pidu nägime Teemut seal klubis ka. Jumala äge tüüp. Nii et äkki ta võtab nüüd mind ka klubisse. Teemu musta tuleb siit autost, mitte nii palju, kui me vahepeal testisime. Et kohe vaatame lõppnumbrid ka ära, mis on enne ja pärast. Et siin potentsiaali on, aga see tahm ei ole nagu tervislik autole ja kellegile teisele. Et siis oli jõudu rohkem, aga natuke keerisime tagasi selles mõttes, et ei saa siin hulluks minna, äkki käib laiali või mida iganes. Numbrid ka, et esimene tõmme siis stokina, nii nagu tehas ütleb, 230 kilovatti peab olema ja nii uskumatu, kui see ei ole, selle autol on kõik kilovatid alles. Ja 820 väänet näitas, väänet on natuke puudu, aga ütleme niimoodi, et nende aastate kohta ikkagi päris hea, et kõik on olemas. Ja siin on siis tänane nii-öelda tuuni tulemus 278,8 ja 1000 väänet. Ja need numbrid on nüüd mootorist. Vahepeal, mis te numbreid nägite, olid rattast ka. Me võime see korra rattanumbrid ka panna. Et need on need, mis autol on nüüd tehnilises passistel kõigil. Ja need on nüüd rattanumbrid. Et rattast 211 tehasest 76 ja 261 ja 950. Ja muidugi vahepeal oli siis ka 1000, oota, mis te pane see raju suitsupilve lugu ka siia. Sa ütled ka, et seal ei ole õhku, jah? Et ta on nii rikas lihtsalt, jah? Pigem ei ole, jah. Aga jõudu sellest tegi, aga see ei ole jätkusuutlik. See läheb kuumaks ära. Kuumaks läheb. Mõtled sellise asja. Max Run, mis me siin dünos välja tõmbasime, oli 280 kilovatti. See on rattast. Ja 1124 väänet või. See impressive ju, tegelikult teha see... See ehmatas ära küll, aga ehmatas see pilv ka, mis tuli, ma ei näinud enam välja. Siis oli pahasti natuke.
see on päris hull, et kuule, potentsiaali on niimoodi, et täna me veel 300 ei sõida. Aga tulevikus, kes teab? Ülekanne lubab sõita 300. Ma arvan küll, lubab. No siis saab tehtud. Saab tehtud või? Näed, positiivselt nootidega lõpetamisid. Dünost käidud, mul on palgatud race-driver Stig. Mul on kõik videodes nüüd Stigid. Arvake ära, kes Stig see on. Pange alga kommentaari kirja ja pärast saate video lõpus avalikustame ja võib-olla vaatame. Ma annan sulle pidulikult selle piisti üle. Ära lilleks lase kohe, kui sinna sõidad. Lase raja peal, kui läheb. Käigukasti laseme orbiidile. Käigukast on nõrgem lüli, see võib tõesti katki minna, et see 1200-1100 Newtonit ei ole just hell. Nii ma näes ikkagi, kui ma drifti autot vean, nüüd ma saan käru konksu vaata, ta on kummer, saan sirgeks tõmmata. Tuleb see Unipol ainult sellest. See on ikka päris raju, ma nüüd olen siin natuke vajutanud, päris ulme. Palju pakud, palju tuleb? Ma ei oska midagi. Saad graafikut näinud? Äkki saame 250. Entusiastlik. Teie pange nüüd ka video pausi peale, sohki ei tee, ei keri lõpuni ja tehke oma pakkumused siin all. Mis te arvate, palju siit tuleb siis kilomeetreid? Tunnis, miili peale. Nii, ja nüüd võite videot edasi vaadata. Stig filmib siis koha peal üles need kiirused asjad ka seal koha peal melu. Sellepärast Karel ise on samal ajal Carpark Driftil. Mina teist ringi selle aeglase fritüüri kotletiga ei sõita. One Mile Challenge. Viljar, mis on sinu parim tulemus? Mäletad? 311 aastal 2007 ja 700 hoobujudu Nissaniga ja esikoha sai Maksim Zolotaryov 1200 hoobujudu Toyota Supraga 312 kilomeetrit. Vot. 1 kilomeetriga kaotasin, aga kuna mul oli originaalaju, mida oli vaja seadistada, ma ei saanud pöörete piiret tõsta, siis ma ei hakanud teisele katsele minema. Ma läksin piiresse sisse ennem, kui see oli lõpp, nii et ja siis aastaid hiljem ma käisin siis oma hobiauto kollasega, vist panin mingi 308 või midagi sellist. Nüüd seal 300 klubis olemas. Ma olen seal palju kordi käinud ja mul ei kipita mitte midagi. No võt, Karel ise ei sõitnudki, ma ei tea seda emotsiooni ja tunnet kõike, mis seal on, aga ma olen miili sõitnud, tegelikult minu rekord Audiga on ka 275 S4-ga, 550 hobujõudu, mis on ka mõõdetud Dünos nii-öelda kunagi. Ja nüüd diislil 233 siukse aerodünaamilise paadi kohta, kuidas me kokku võtaks selle saaga näiteks? No ma arvan, et okei, ma mäletan seda, et ma sõitsin oma esimese miili aastal, ma ei mäleta, ühesõnaga see soimus veel Tapal, siis kui Tapa lennuväli oli, sõitsin 205 km tunnis ja see oli Nissan 200 SX, väga võimas pill ja see oli 205, nii et selle suure paadiga 233, ma arvan, et sellel ajal oleks unistanud sellistest asjast, võideti mingi 208-ga. Kuule, aga kui Dünos tegid nalja, et keerasid peale, kui diisel viskab musta, kas sellest peitub jõud? Ma ütlesin, vaata, kui ta ennem kui ta hakkas tõmbama, siis ma kirjutasin sulle, et me teeme natuke nalja ka, et tegin veidike nagu overtuuni, et vaadata, kas saab terve see toa nii mustaks, et sa ei näe enam käia. Sai küll, aga kas see on tervislik või? Ei ole. Milles on probleem on selles, et meil ei ole õhku ja turbod on väiksed. Ja kui meil ei ole õhku, siis põhimõtteliselt meil on 2 varianti. Kas me laseme
siis ütleme siis EGT väljalaske gaasi temperatuuri väga lakke ära, on ju, ja see teeb juba lõpuks pahandust, või siis me overrevime siis originaalturbod ja laseme sisselaske temperatuuri lakke ja põhimõtteliselt me otsisime seda balanssi seal ja tegin sulle natuke naljatesti ka. Aga kuna see kõik võtab nii kaua aega, 2 aju, 2 korda kirjutamist, laua peale, maha peale, seda logida peaaegu võimatu, normaalseid andmeid kätte ei saa, et siis meil ei olnud nagu aega teha mingit tõsist fine-tune'i ja meil ei olnud aega teha sellist, et hoiad 30 sekundit gaasi põhjas ka. Põhimõtteliselt ilmselt siin väljalaske gaasi temp veel ikka läheb natuke kõrgeks. Siin on ju kõik ökosüsteem olemas, seal on TPF-id, kõik need asjad. Ütleme niimoodi, et kui me viskame kõik need asjad võtame ära, tahtsin jah, võtame kõik need asjad ära, mis sa arvad ja võib-olla kui saaks siia mingi turbovärgi, kas 300 oleks päriselt võimalik mõelda? Meil on vaja päris suuri turbosi. 300 jaoks või? Kas sellega tänaval ka sõita saaks veel siis? Saab ikka, aga meil on siin neid 500 kilovatised diisleid küll veel, et see on väga tänaval sõidetav, et ega sa kogu aeg ju ei lajata. Aga ütleme nii, et kui on nagu palju õhku, siis meil sellist suitsu ja tossu ikka taga ei ole, et tegelikult on ta täitsa sõidetav. Muidugi ta muutub natuke läägimaks, aga sul on 5 liitrit diislit, keda see huvitab, see eriti uimaseks ei muutu. Kas diisli tuunimise puhul ongi niimoodi, et see on pumpihustitega mootor nüüd? Kütust on nagu piisavalt, sa ütlesid, et õhku ei ole. Et siin piisaks ainult suurematest turbotest ja kuulerist. Ma selle testi ma seal Dünos tegingi, vaata me tegime mingid suuremaid numbreid ka, millega oleks miilil ilmselt teinud ka vähe kiiremad aegu, aga kuna meil ei olnud aega testida, kas see on ka tervislik ja minu huvides ei ole, et sa lähed sinna ja keset rada seisad ja pärast pead seda silti ja kirja ja YouTube'i peitma, eks ju, et idee oli selles, et lähme teeme sõidu ära, nüüd sa võtad baseline, jah, nüüd sa võtad selle originaalajud, paned sinna need vana originaal back-up'i, on ju, Magnus lubas ära kirjutada järgmine nädal ajud ja siis sa paned need peale, lähed proovid, palju ta üldse originaalina sõidab ja kas ta üldse on sõidetav, võib-olla hakkab nii igav, et paned kohe tagasi teised ajud. Yes. Nii et ühesõnaga, kui tahate võidusõiduks teha mingit seadet, siis selleks tegelikult kulub mõned päevad, sa teed kõigepealt Dünos, eriti veel sellisel autol, kus see softi kirjutamine võtab aega, teed Dünos softis, lähed seda tänaval, testid, monitoorid, logid, mõõdad ja siis alles võtad otsuse vastu, kas sul on vaja midagi muuta. Antud hetkel me tegime softi ja järgmine päev ta juba läks. Karel jättis natuke viimasele võimaluse, et minu viga ka. Ei ole hullu. Kuule, aga suured tänud siis Andresele, kes sõitis, Villerile, kes tuunis. Vaatame, kas me järgmiseks aastaks jõuame need modifikatsioonid ära teha ja proovida, mis siit siis tuleks, kui siin oleks palju paremad turbod. Suured turbod, interkuuler, summuti, vesimetal, kui me hakkame juba korralikku kuuma tegema ja siis ma arvan, tuleb ikka, kui 300 ei tule, siis üsna lähedale. No võt, selliste pommuudistega lõpetame, et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega. Tšau!